kulitu nkhani kunjaku akuluakulu nkhani yokhudzana ndi Peter Mutharika akutitunde kuti wasowamo mdziko muno kaya wapita kunja zane zambirimbiri kodino ali kutino Mafuso tunda amenewo ena akuti mpaka nagonekedwa ku chipatala china chake South Africa uko ndekutito ife osaziwa ano ngati nzika za dziko zambirimbiri zomwe zikuyenda so Mphekeselazi ifeyo timafuna bere zibwera ndi timafuna tizipanga specify kuti ikuyenda mwa Mphekesera komano taibweresa pa zifukwa zingapo makamaka zomwe zochitika lero akuluakulu Peter Mutharika ndi zonena kuti no wamisa ndekuti no zinthu ziwiri zomwe no I think amayenera president akazitsegulire koyamba mu dziko muno ndekuti msika wa fodya kukatsegulidwa ndi nduna yoyang'anira zaulimi mene zimenera pa chikhalidwe chake traditional mene zakhala zochitikira ndi zoona kuti president ndi amene amakatsegulira msika wa fodya chachiwiri nchonena kuti no ndekuti sotu koyamba University ya Malawi UNIMA graduation yake ndekuti no kukapezeka zoona kuti kapangidwa presided kapena kukatsogoleredwa ndekuti no ndi vice chancellor osati chancellor wa university yemwe amakhala president mwanjira iyi Peter Mutharika ndi chancellor wa UNIMA ndi graduation yoyambayo kapezeka zonena kuti so amene akayitsogoleraso kukhalaso ndekuti no vice chancellor president ali kuti no sakuoneka kodi no kapena mwina maka abwera zayankhule kapena zili motani kuboma zizi that's why ifeyo tabwera kuti no tikambeko nkhani za zomwe zikhudzana ndi president wathu ino mwatani kodi ayi tifotokoze motere mdziko muno mwakhala mukuyenda Mphekesera malinga ndi kunena kuti no akamabodza ena akadzuka ntchito zawo ndi kungopeka mabodza mapropaganda marumazi Mphekesera komanso nthawi zina Mphekesera zonse kumapezeka kuna kuti ndi zoonatu mmasambanje zomu ndi mwakhala mukuyenda Mphekesera zochuluka Mphekesera zomanena kuti akuti tikuteko kusanjika palesi kuja nanga sende kuti president Mutharika ife zoti namona komaliza chakumeneko kusanjika palesi komweno ndekuti ndikuchani ndiku Blantyre kumenekoko akuti tikumene kucha kumabwera ndekuti no madotolo ena ake ochokera kunja ma expert madotolo amayitha kwambiri akumachita ndekuti kuulutsidwa ndi ndege kafika ndekuti kusanjika palesi kuja akaleyo ndekuti akatani akamuthandize president wathu chifukwa chonoti sakupeza bwino ndekuti azingotuluka yosagwira iyayi madotolo kumangoyitanidwa kuti nomwina make asapange check-up kumuthandiza mwina ndi mwina mmene sakupeza bwinomo basi ndekuti 1 2 madays kumapita miyezi nayipita komanso ndekuti mwina make tizithamangira zaka ngati tingakafike ku zaka uko tete komanotu pomakambapo anthu kumakamba zotero nawo kwapezeka zonena kuti Mphekesera zazadusano kuchoka pamene paja zonoti kukumabwera ndekuti madotolo ochoka ena atate kumaita kuchoka ku US twena kaya ndikuti tukamba Mphekesera paja timapanga specify zogwirika ni Mphekesera musamayiwale timapanga specify koma izi Mphekesera akuno kuti madotolo ena kumaita kuchoka ku US wautali kubwira ndekuti kusafika muziko muno kuuluka kumene kuja kuti azatani azapereke mathandizo ndekuti kwa Peter Mutharika kujani kusanjika palesi alright chabwino kwapezeka zonoti Mphekesera tsopano zakulano tsopano akunena kuti noto ena kaya alandira malipoti kunena kuti ali ku chipatala china chakati David chani kaya chaku agent ku South Africa uko kumeneko akuti mkatikati mwa University ya Wits amatero ndi University of Wits atikaya muli chipatala menemo ndipo chipatala zimene zocho ndi zamphamvu kwambiri zimene zokumapita anthu amene ali serious okhaokhosa ngoti munthu wamba koma munthu ayenda ali serious amakalanda thandizo lake kuti no kumeneko enanso kumakamba zoti yaya akuti akudwala cancer chani ndi alandira thandizo kumeneko ndi wakhalali ka admit kumeneko sizili bwino critical condition akuti incapacitated basi zikuona kuti no basi tu akulephera kuti apange zina zilizonse zambiri zomwe zikuyenda kumeneko ndi enanso kumati yayi jenanso amayenera abwere azayankhule eno apa chani kuzambiri zikuyenda kunjako nawo pamene tabweresa nkhani yathuyi sitinangofuna kubwereserani Mphekesera kwapezeka zonena kuti no president wamisa ndekuti notu graduation imeneyi ya UNIMA basically imene zimene akukhalira ndekuti mwa traditional mwa chikhalidwe chake ndi president amene amakakhala nawo pa graduation mwambo osangalala kunena kuti anatu aja aku University of Malawi skulu yathu ya ukachenjede amakhala ndekuti amaliza tsopano kwena alandire mapepala awo kuti mwamaliza degree yanu ndi ana amenewo tsopano pamwambo umenewo pamene apakakhale ndekuti president ujayi amakhala pasidwaso mphamvu kwena kuti no ndi mkulu wa maskulu amene ajawa maskulu ayo achenjedewa amaiti University of Malawi
Unimaija mkulu wake ndiyeyo ndi chancellor ndi amene akakhalepo ngati mkulu wa university yo amene akakhalepo pa mwambo umenewo. Koma zomwe zochitika ndi zani? Chomwe chochitika ndi zone kuti ujayi mwambo uchatu sakapezeka. Moti pakanali panopa amene akamuyimira ndi kuti kukhala ndani vice chancellor wachiwiri wake eno ndi amene akamuyimira iyeyu kuti mwina make eno basi pasakaita kukhalira ndi kuti opanda zani opanda munthu. Tikamakambatu za vice chancellor tukamba uyu ndi kuti dzina lake ndi Professor Samson Sajidu ndi amene akatani akayimira ndithu. Ndipo izi zikuchitika kuzomba komweno ndi kuti kuli holo imene amachitiramo graduation ya university imene iyi ya Malawi. Anyways magaya, ndabweretsa nkhani chifukwa chani? Kupatula zonena kuti wamisa msika wa fodya sanakatsegulire ndiyeyo sakuonekanso kuona kuti zili motani. Nkhani za mafuel sanabwero zayankhulapo zina chilichonse. We understand ndi nduna yoyang'anira za amati ka energy ndi zana amaijene mwathanga unali kuti nawo ndipo anazagwira ntchito yawo. Komanso apapa wamisa ndi kuti ku university imene osakapezekako. I think tiyambe kumafunsa nofunso apa. Mphekeselazi zikukula eti. And if we have rights, ngati nzika tilinde kuti ndi ijeni maufulu wana kuti tizitha kumafunsa kumadziwa kumene kuli mtsogoleri wathu ndi chikumwe zitekera ndizani. It's very very important, okay? Wakhala kumachoka mdziko muno kupita ndi kuti nokunja kupita ku South Africa yayi private trip. Siti mafunsa zambiri. It's fine for zonena kuti at least amati pasabe ama update kuti president akutuka apita kunja so tikuziwa kumene ali. Mwayionete ndi ife tiweche kuzochona kuti nokumuona komaliza kunali ndi kuti kusanjika palesi. Ndeti zigwira zonora lusanjika palesi. Komano kuyenda Mphekeselazi. Mphekeselazi magayi zimabweresa ndi kuti ndopeda bakeso chisokonezo. Fazi zidabota akuwezi kukhala mutani, zili mutani, zambirimbiri. Mwayiona? Chimene chabweresera nkhani ndiyo neno kuti Mphekeselazi takambidwa chonchi zikukulirabe chonchi. Sopano ndulu Shadrack na Malomba akungogona sopano pa ntchito yawo. He's sleeping on his job. Na Malomba ukugona ano sopano. Notonena na Malomba kuzabwira ndi kuti uyama mutitani. Dada case ID uyu oyankhuliraso ndi kuti president chief secretary naye mlembo wa president naye sakugonaso dozing tulo basi kukulephera kunena kuti no abwere ndi kuzayankhulapo zina chake zomwe zikuchitika. Ngati zizi Mphekeselazi ndi zaboza, why can't you come and then say okay Mphekeselazi zimenazo zikamano ndi zaboza president ito zili motere basi tikuzamutsambulako zithuzi kubweresa pamene paja. You owe us this. Ili ngati ngongole kwa ife. Why? Uyu ndi president wathu. And this guy has been doing fine pita Mutharika achita bwino. Zimene zakhala ndi kuti zopeka chilimbikitso kwa anthu. Ndi mukufuna no zimbekesera zimene zizi anthu nazikhala osamaso. We need to know kunena kuti kodi president wathu zikuyenda motani. Because uyu ndi zembekezo za anthu ochuluka kwambiri. Why can't you come? Ngati munthu yali onena kuti no watukadi wapita kunja uko, that's fine. There's nothing wrong with that. Why can't you come? Palibe cholo bali muwere no muzabwere muzayankhule kunena kuti yayi president tu sanapeze bwino now panopa wapita kuchipatala wagonekidwa kuchipatala South Africa. Why can't you say that? If you do kuti sazo zonoruke president wathu ali motere and we'll sit down and we'll pray for him. Tisampeze kuti we are wishing the guy well. Why can't you come? Simungabwere bwanji kuzafotokoza ano tsumano. Mphekeselazi simungabwere zazibanga dismiss bwanji. Ndi ntchito yanu ndi chani? Mesa ntchito yanu ndikuyankhulira boma. Ndi ntchito yanu ndi chani ino tsopano? And then at the end of the day inuyo tikamamaliza mwezi uno lero pachani pa 29 mawa pa 30 mukuyenera mulandire no salary no kuti mugwira ntchito yayankhulira boma. Pamene mukulephera kuyankhulano apa kuti anthu azize zimene zikuchitika. Mesa ntchito yanu ndi imene iyi. Mupanga chani kumene? Ntchito yanu ndi mabwana osati kumakhala pasi ndi kumapangano hunt down kunena kuti kodero magaya amene akuyankhula pa social media amuakhazika bwanji chete. Hayi iso si ntchito yanu imeneyo. Ntchito yanu ndiyo nena kuti no muzionesesa zonena kuti no amalawi akudziwa zomwe zikuchitika mboma. Pamene pakufunikira boma liyankhulepo inuyo muziyankhula. Ndese mungabwero zayankhula bwanji. Ndi Mphekesera tukuvesesa. Ife tikunena kuti nolendo omaliza kumuona pita Mutharika ndi tinakamba sozonora pita Mutharika akupita kusanjika palesi kuchoka ku Mangochi. Ulendo omaliza kumuona kunali kutino kumeneko kwa ndi ife tikuzozona kuti no location imene ali ndi imene yoyo. Komano kukwenda Mphekesera zise ndi zikukulirabe. Enda kumisa anosobana ma graduation. Kuchoka ku Blantyre ukafika kuzomba sizoti ndi kutali ya. Sizoti ni tunda ochero tali kaona ranga lepere ukafika kumeneko. Chabwino ngati nakulephera kuna mwina mayi kapena sakufuna ayende pa galimoto yukani kapena mukhoze kupezeka ndege apita akakhalena pa mwambo menewo. Komano sakapezeka ku mwambo menewo. Zomwe no mwachikhalidwe chake zakhala zikumachitika president akakhala kumeneko. Nawo sakapezeka ndi anthu akufunsa be mafunso kunena kuti to ndaba mungabange defend bwanji kunena kuti munthu ali ndziko munomu chifukwa ndi kuti mwayo nalo umene uwonena wana nakatha kubwira ndikuzaona no zoti munthu uyu munthu ayani alipo.
andinakathana kumuona nthawi imeneyo komano ndi kuti mwayi wapezeka zoona kuti yani sakuoneka munthu zimphekeserazi zikungopangidwa ano ndi kuti zikukhanga kuzidyetsera ndikuzipatsano energy kuti zizingokulirabe chifukwa tabwera panopo kuti zakambe zoona ndi inuyo mukapangapo chani ngati zili zoona zonena kuti no president watuluka wapita kunja what is kodi pali vuto chora kwikapo ndi chani pamenepo kubwera inuyo kuzayankhula zonena kuti president tu anatuluka napita kunja because samafira bwino so we had to rush and there was no need kuti tibwere tizayankhule direct mukuziwa kale mene zimakhalira basi mene tipangeka ihando zoona kuti munthu akalandire mathandizo nothing wrong by saying that ife ndi kuti kuno tikumupempherera kumamufunira zabwino komano inuyo mukupezeka zonena kuti no mukungokhala chete so pano anthu azingoyankhulano zimene akuyankhula zizingokulirabe and that is wrong. You are sleeping on your job. Mukugona pa ntchito yanu ino. Wake up. Muzigona masana. Wake up. Mudzuke ino. Mudzuke kutulo ino. Sleep. Wake up from your slumber. You slumber. Wake up from your slumber. Tazuka ndi tukutulo lanu and do your job. Akuti.